ans, et mon cœur garde son image, toujours, Delphine Gay. Si vous passez dans mon village, vous verrez, au fond d'un enclos, un vieux chalet vaincu par l'âge, croulant comme dans les tableaux. Il est écarté de la route, rien d'étrange ne le trahit. Quelquefois une chèvre y broute, l'herbe haute qui l'envahit. Chaque saison, l'on voit sans boire ses anciennes couleurs. Et puis, les oiseaux ne viennent plus boire sur la margelle du vieux puits. Plus de riches vergers, et brise de l'automne humide et venteux, déchiquettent les têtes grises des grands peupliers souffreteux. Aux crevasses des cheminées, l'hirondelle niche au printemps. Mais ce toit, depuis des années, n'a pas eu d'autres habitants. Rien n'embellit, rien ne décore ce dénuement presque absolu. Seul un vieux lierre grimpe encore au clou d'un auvent vermoulu. Cet auvent délabré s'effondre sur un chambranle trébuchant où viennent jouer se fondre des lueurs fauves du couchant. La radieuse fenêtre, quand par hasard je la revois, quelque chose dans mon cœur pénètre, qui met des larmes dans ma voix. Pourquoi? J'avais trempé ma plume pour vous l'écrire, mais voilà, il me faudrait faire un volume pour répondre à ce pourquoi-là. J'avais 15 ans. De la jeunesse, en moi déjà sonnait le corps. J'aurais vendu mon droit d'aînesse pour un sourire, ou moins encore. J'allais par les bois, sur les grèves, en proie à de vagues ennuis. Mes jours étaient hantés de rêves, et mille et mois troublaient mes nuits. À cet âge où l'âme raffole de toute énervante liqueur, souvent maintes émotions folles, pour un rien me prenaient au cœur. Dans mes courses à l'aventure, je passais près du vieux chalet, dont alors l'antique structure, dans un frais jardin s'isolait. La maison était habitée par des anciens, nous disait-on, famille à l'écart, molestée par tous les cancans du canton. Des étrangers, des gens austères qu'on n'apercevait pas souvent, jamais d'enfants dans les parterres, l'aspect morne d'un vieux couvent. Chaque fenêtre était fermée, et quand je faisais, soucieux, ma promenade accoutumée, jamais je n'y levais les yeux. Un soir pourtant, toute ma vie en garde un souvenir croissant. Je ne sais quelle vague envie me fit retourner en passant. Pour ma pauvre âme à peine ouverte, quelle aube, quelle éclosion, à travers la ramure verte, j'eus une blanche vision. À cette fenêtre en ruine que je viens de vous dessiner, au milieu de roses bruines, je vis un profil rayonner. Un profil, comment vous dirais-je, je vous le décrirai en vain, un de ces profils où qu'aurais-je, mettait tant de reflets divins. C'était une tête sereine, une fraîche tête d'enfant, mais jamais face souveraine, ni d'un éclat plus triomphant. Elle m'est encore familière, je la retrouve en mon sommeil, blonde dans son cadre de lierre, souriante au couchant vermeil. Elle était divinement belle. Le plus grand peintre de portraits y trouvait son pinceau rebelle devant l'idéal de ses traits. Son regard plongeait dans l'espace, mille parfums débilitants flottaient dans la brise qui passe avec les chansons du printemps. Ne croyez pas que j'exagère, ma pauvre raison s'ébranla. Je m'enfuis, la belle étrangère, pour toujours aussi s'envola. Je ne la revis plus. Une ombre s'efface moins rapidement, mais de mes souvenirs sans nombre, c'est peut-être le plus charmant. Ô fleurs des premières aurores, bouton d'or si vite cueilli, puis
Bien d'autres météores ont passé dans mon ciel vieilli. Mais quand le hasard me ramène vers ces lieux où mon cœur se plaît, une puissance surhumaine m'entraîne vers le vieux chalet. Et là, ravi de tout mon être, je crois revoir, regret cuisant, refleurir à cette fenêtre la douce fleur de mes 15 ans.